Ssalamu ɛlikum. Ay yessma, ay aytma, s imeẓyanen d imeqqranen, marra, nhar-a nus-d ɣar umdan-ina, ɣar ljemɛiyya n Tizza li ssiyaḥa d tturat. Danina, nhar-a, li'anna marra wi iggin kalima izzar a yessiwer, yessiwer s taɛrabt. Walakin necc ad ssiwreɣ s tmaziɣt. Mayemmi ad ssiwreɣ s tmaziɣt? Li'anna tamaziɣt, lami tt-ssiwreɣ di lberlaman, tuɛad wa teddi di ddustur. Ma rexxu ad teddu di ddustur. Li'anna ad teddu di ddustur, bessif ad ssiwreɣ tamaziɣt, wa nzemmar neccin Imaziɣen ad nessawar taɛrabt waha, li'anna aqqa ljemɛiyya n Tizza, dayes ljemɛiyya Imaziɣen, ddafaɛen x tmaziɣt, ddafaɛen x kulci. Tcekkareɣ aṭas lasatid n iqlim n Nnaḍur, niɣ ɛla ṣṣaɛid lwaṭani, u xaṣṣatan Nnaḍur, li'anna dafɛen aṭas x tmaziɣt, walakin neccin marra d awmaten zi Sɛidiya ar Sswira, zi Sswira ar Lgwira. Sɛidiya, Lgwira, Ṭanja, Lgwira. Neccin marra d ijjen, ad yejj Ṛebbi lmalik-nneɣ, ad yeddar aṭas, li'anna wa ɣas bu rfaq jar Imaziɣen, wala d Swasa, nsusma Ṣadra, wala Waṭlas, iḥseb-iten marra d ijjen. Muḥemmed Ssadis, li'anna Muḥemmed Ssadis lami yeqqim x lɛerc, xessa ad texzam mecḥal n lmacariɛ i yegga di Lmeɣrib, mecḥal n lmawani i yeɛni, mecḥal n lmaṭarat, mecḥal n lmadaris, di ay ḥaja yegga ktar zi lmejhud, li'anna Uṛuppiyen tuɣa ɛessben-aneɣ xmi d aneɣ-qqaren kenniw zi lɛalam ttalit, walakin neccin neɛdu lɛalam ttalit. Li'anna ḥetta Uṛuppiyen, ljemɛiyat-nsen, xmi teggen ca n lmusabaqa, ticcen ca n ijjen ad iffeɣ ɣar ca n ddewla, ad iraḥ ad yesseɛdu ijj 15 yum, qqaren-asen Uṛuppiyen, wa huwa laman, mani yedda, nticc-awem garantiya, ad traḥem bixir wa ɛla xir, ad tṛewwḥem bixir wa ɛla xir, wa huwa d Lmeɣrib, mani nneɣni, wa d-nḍemmen, cfa ɣir ṣṣumɛa-ya i d aneɣ-yegga lmalik-nneɣ. Walakin nhar-a aqa-neɣ da di Tizza, Tizza, di ljamaɛa n Bni Cikar, iqlim n Nnaḍur, tcekkareɣ rru'asa marra i dakeɣ iḥḍan n ljamaɛat, niɣ lbaladiya, niɣ ay lmejlis, niɣ d ljemɛiyya n lmujtamaɛ lmadani, niɣ d lmuwaṭin ɛadi, s temɣart d waryaz, s kulci danina, li'anna xali Ɛebdesslam, lami i da yegga lmetḥef-a, li'anna yegga ijj n lmejhud d ameqqran, li'anna wa dayes ifekkar ad ijjen, wa huwa xessa ad nekkar ad nedɛem ar nnihaya, li'anna nesra belli lmeḥkama, li'anna lmeḥkama fuq ljamiɛ. Wa das-nini ma ɣa teḥkem, walakin lmeḥkama teḥkem, walakin neccin ad negg ijj n lmejhud danina, waxxa nhar mara ca n ḥukm qarben da ɣas, neccin ad nas s temɣart d waryaz, necc d amezwar, ad nekkes ṣṣuɛubat n ttenfid. Li'anna neccin wa neggwar bu ḍidd lmeḥkama, ad nekkes ṣṣuɛubat n ttenfid, ad nettar zi ssiyid lɛamil, lmendub n lḥukuma, u lmumettil n sidna, u zeg wami i t-iɛeyyen ṣaḥib lǧalala di iqlim n Nnaḍur, xzat Nnaḍur ma ibeddel, malla ibeddel aṭas, wa d idrust, ra necc ruḥeɣ dafɛeɣ x umcan-a, xseɣ wa wen-d-qqareɣ mani qaɛ ruḥeɣ, walakin nniɣ-as i ijj n lmes'ul d ameqqran ad innaḥ, yenna-yi qa tuɣa kkiɣ ssenni ẓriɣ, walakin ad aḥeɣ ad adfeɣ dinni, ad ẓreɣ kulci, li'anna lmejhud yegga xali Ɛebdesslam, wa t-itegg ad ijjen, wa t-itfekkar ad ijjen. Amcan-a, aqa dakin ɣiwdan n Tizza. Nɛam a sidi, lami tuɣa lxirat n Sidi Ṛebbi, unẓar, rxu aqqa yeksi lxirat-nnes, tuɣa amcan-a yetneɛniɛ marra s lxuḍart, mara Tɛeqrem, rami tuɣa xeddmeɣ ɛad lfuḍa necc, rami aḥenjir-nni yessaxmi cway d lmuɛewwiq, rami t-yeksi yeɣẓar, yessars-it x ṭumubil-nni di lwesṭ n yeɣẓar. Mbeɛd yeqqim dinni, tiwim-as asɣun, ɛad i t-id-tiwim. Qa d aṣḥab tizza. Mara wa lli amenni, ad yini wa lli amenni. Ɛawed tettaɣ zi lasatid n jemɛiyya, danina, xessa winat lathar-nneɣ, wa ad ay-ssemḥen taẓuḍa, Sidi Mesɛud, i d as-neqqar s tmaziɣt, neqqar-as neccin mi d-nekka x lǧudud-nneɣ, Ixsasen, qqan-as Kaṣaṣa, Xasasa. Tlata n yismawen. Li'anna qqan-as madinat Bani Buɣafa. Mari tuɣa tandint di listiɛmar Purtuɣal, mbeɛd Aspanyu, mbeɛd tenneqleb. Aqqa din taḥmer xuni, ɣa dinna, aqqa din ɣa tudrin xu ɣezdis. Rami tuɣa yuqeɛ lebni s weẓru d llajwar, qelɛen-t, zzenzen-t, bnan zzay-s. Walakin di listiɛmar ispanyul, tuɣa xmi ɣa yeḥkem xu leḥbus zi ɛam 9, leḥbes di Sidi Mesɛud, madinat Bani Buɣafa. Zi ɛam 90, madinat Adlaw, ammu Rinkun. Lmuhim, neccin ɣaneɣ lathar aṭas, walakin ttun-aneɣ, xessa xmi i d-ɣa yas lmendub Ssi Lktiri da ɣar Nnaḍur, yeqqar-ac ad aḥeɣ ar lmeɛraka n Anwal, xessa ad yas ɣar Sidi Mesɛud, ɣar madinat Bani Buɣafa, aqa mani tuɣa neṭṭren Sidi Mḥend Lexsasi, ad neḥrer xu, tettaɣ zi lmawaqiɛ, li'anna ṣḥab lmawaqiɛ, ssulṭa rrabiɛa, xessa ad aḥen ad ṣewwaren mani tuɣa d imḍerrin neṭṭren madinat Bani Buɣafa, di Sidi Mḥend Lexsasi, di Sidi Mesɛud, d Sidi Buzid. Mara ca n nnhar xsen aki, waxxa nesseksa ɣar 72 ɛam, akis-sen aḥeɣ ad nuju axiḍan, ad txzarem din timḍrin ixi ɛara wenẓar, ixsan, ifadden, izellifen, tiɣmast-nni, muhim, ad tṣewwarem kenniw. Walakin xessa wa ntettu belli Sidi Mesɛud, madinat Bani Buɣafa, tuɣa i ɣuruba lḥubub, din i ttasen tfaraɣen lḥubub, itaḥen ɣar Mrit tameẓyant. Umi qqaren Mrit tameẓyant? Rami tuɣa maliya bi xawaha ad marren iqibari n Mrit. Di Nnaḍur, iqlim n Nnaḍur. Ttased uɣerrabu, qqan-as lmarsa i ɣuruba, i tɣansut, i playa-nni. Ṭafi madinat Bani Buɣafa i lquddet, idenni neqreben. Ad yas uɣerrabu n lḥubub, tɛemmant, tawint ɣar maliya bi xa ɣar Mrit tameẓyant, tawint ɣar iqlim n Nnaḍur, ass-nni, mbeɛd, Iṛumiyen cemten ssakina farxana. Maliya bi xa, nnan-as, tmenɣan, nnan-as ad negg lḥudud, ktin zi maliya bi xa Lbwaqi, tiweḍ ɣar Wad Yasibir farxana, mani yedda lḥudud, ddarak lmalaki, d as-neqqan i Wad Yasibir. Jjadarmiya twasemma-nneɣ, nitni d Wad Yasibir. Dinni i d-yiweḍ, ass-nni ggin lḥudud cemten-aneɣ, rexxu, ncallah, ntetta Mrit-nni, ad yeffeɣ, ad tedwer ɣaneɣ, mamec neḥtel manima ṣṣeḥra, neḥtel Sidi Ifni, mbeɛd, di lweqt n lmerḥum Lḥasan Ttani, inḍem lmasira lxeḍra, wa huwa wi isejlen d imezwura, wa huwa iqlim n Nnaḍur, iqlim n Nnaḍur, ruḥen marra, ruḥen ɛla ṣṣaɛid lwaṭani, kul iqlim min iruḥen, rami wwḍen ar mani d asen-yenna lmerḥum Lḥasan Ttani, ad yerḥem Sidi Ṛebbi lɛalamin, ha mani ɣa tawḍem, ṣafi, dewren-d ssenni, di lweqt-nni, Spanya tenna ṣafi, terẓem-asen tawwart, walakin qqimen ijj lɛiṣaba n yiwdan ḍedd i neccin, Polisario, bdan ttaḥen, teggen lfitnat, neqqen iwdan, iɣuruba iselman, tɛerraḍen-asen, walakin neccin neqqar-asen belli Imaziɣen-nneɣ, ṣṣḥab Tizza, ṣṣḥab Iɣẓer n Yimrabḍen, Buyafa, lmuhim iqlim n Nnaḍur, marra ixedmen di Parixat, tuɣa xmi ɣa yeffeɣ ad iraḥ ad yejmeɛ di Leɛyun, ikkes ireɣman niɣ lebhayem, ad ixḍer ad yadef ɣar Leɛyun, ad ten-yessars, xenni ɣa iraḥ ad yawi iselman, ad iqeɛɛed, ad yessars deg Wagadir, ad iɛemmer ikamyunen, ad asen ɣar Ddar Lbiḍa. Neccin Imaziɣen nɣamar aṭas, war idrust ṣṣeḥra. Walakin ttaɣ neccin ad negget fus g fus ag umatneɣ Ɛebdesslam danina x manaya, melmi, mamec i d aneɣ-d, rami d aneɣ-d-stedɛan, xmi ɣasen ɣa yiri ca n lexbar, ad nas war di ma nusa rexxu. Necc ma ɣari rebɛa n tarwa-inu, xseɣ ad awiɣ s rebɛa. Ɣari 10 imeddukal, ad ten-d-awiɣ, imeddukal marra. Ad aseɣ ca n temɣarin di ljemɛiyya, as-iniɣ jemɛet marra timɣarin-nni, akken ad nɛawen s transport, ṭumubil, bac ad neksi iwdan, ad nekkes ṣṣuɛubat n tenfid, u ntetta lɛamil-nneɣ, li'anna neccin iqlim n Nnaḍur wa ɣaneɣ walu, wa huwa aya umcan i ɣaneɣ zza, igga xali Ɛebdesslam, ijmeɛ di lḥact lḥact, zi lḥact taqdimt, zi zzewḍa, zi ṭṭajin, zi tgaccet, zi min iddan aqdim i x-neɛqel, yiwi-t-id danina, ccabab i d-yurin rexxu, mara wa d-usin ɣer lmetḥef, a sen-yini Ɛebdesslam aqewwem lḥact-a ha isem-nnes, wa t-ssinen. Li'anna wa d-kkan x manay-nni, xeṣṣa ad asen-nessken marra leḥwayej i di tuɣa i x-d-nekka neccin ag lejdud-nneɣ. Li'anna neccin wa nzemmar ad nekc fus di lmetḥef-a, li'anna lmetḥef waddi n Ɛebdesslam, iqlim n Nnaḍur u ɛla ṣṣaɛid lwaṭani, li'anna danina lmetḥef-a, nnhar-a ad awem-iniɣ, ay ddiyaniya tiwḍa-neɣ da, s wuday, s uspanyu, s Hulanda, mi d-tecqa ay ddiyaniya tiwḍa-neɣ-d, s Lmasiḥ, s kulci, usin-d ɣer lmetḥef-a, ẓrin min da, li'anna wa nzemmar, nnhar-a ssnen-t ɛla ṣṣaɛid lɛalami, u nnhar-a mara akka yewḍa, aqqa ad tafed ijjen ḥacet, maci wa teḥri i neccin i liqlim. Waddi i ṣṣḥab tizza waha. I liqlim marra u ɛla ṣṣaɛid lwaṭani dinni itmettalen marra ay ljemɛiyya ɛla ṣṣaɛid lwaṭani aw ɛla ṣṣaɛid lɛalami, u ttaɣasen i aytmatneɣ i d-yusin zi ṣṣeḥra s temɣarin d yiryazen, in ca Llah, nnajaḥ d ttewfiq di lɛamal-nsen, u ttaɣ i ṣaḥib lǧalala, in ca Llah, ad yiri mliḥ di ṣṣeḥt-nnes, ad yeddar aṭas, li'anna neẓra kis ɣir lxir ag lmalik Muḥemmed Ssadis, neẓra kis aṭas n lxir, aṭas ibeddel Lmeɣrib, u ad idrus, u tcekka ljemɛiyya n Tizza i d ay-d-istedɛan, usin-d ɣari ar Buyafa, lustad yus-d ar Buyafa, inna-yi ula budd ad ɣaneɣ tased, nniɣ-as aqqa waxxa ɣari asafar, ad qqimeɣ ad ɣawem aseɣ, ad kawem ḥḍaɣ, li'anna wa ɣawem xemmar wid i d xezzam d icemraren, abarcan ɣawem ɣir wanina. Iwa bessif ad aseɣ, ɣari txezzam, wassalamu ɛalaykum.